Aku punyo ini. Itu apo, Rom? Aku tahu, itu teropong ye? Iyo. Oh, fungsinyo apo? Ini alat untuk nyingok hal jauh jadi deket. Hah? Dak ngerti aku. Nah, cubo kau taruh ini di mato kau. Habis tu nyingok sano. Ak Madon lagi nyabut bulu idung. Iyo apo? Sini nyingok. Ah, ya itu patah pinggang pas senam aerobik. Hah? Iyo apo? Kasian nian anak Ibal. Be, awannyo bentuk es krim. Apo sih, Pa? Awannyo bentuk es krim, tapi lebih mirip pup dak sih? Ado-ado be kau ni, Pa. Nah, itu awannyo bentuk monyet. Madai bentuk nyengkek monyet.